palgil 50 kilogrammi. Loomulikult, ära rapsi. Kindla peal on vaja see palk üles saada, põlved ja künarnukid fikseerida. Ja katse sai kirja, aplaus. Mõistajad pole arvestanud pere poolt tuleva tuulega ilmselt, võtab natukene kõikuma. Ja praegu siis kangile 50 kilogrammi ja katsele Viivi Järve. Ja järgmine raskus on vaja siis ka võistlejatel. Praegu sai ka Viivi kirja 50 kilogrammi aplaus Viivile. Kokku kolm katset, 53 kilogrammi, ka 53. Selle sama raskuse peale. Sest see võistaja, kes teeb teisena, siis on maasnud on. Tant korralik tehti jala peal tuleb tõugata, ilusti alla istuda, fikseerida ja nüüd on tehtud aplaus. 53 kilogrammi, kas jääb? 54 kilogrammi. Nii, läheb 54 kilogrammi palgile. Ja Viivil pole siin kaotada enam midagi. Ja 55 kilogrammi pani siis enda raskuseks Marelin. Aga kui Viivi ära teeb, siis peab ka Marelin tegema see 55 kilogrammi ära, et saavutada kõrgem koht. Ja hästi läheb ja... Alla! Ja tegi ära puhast võit, nii et... Aplausi väärt soorituse, 53 kilogrammi. Viivimselt tegi isiku rekordi praegu siin. 54! Ja 54 kilogrammi. 54 kilogrammi ja peale naiste võistust on siis meeste kergem kaal. Läheb sealt pihta, aga Marika veel alustab 60-ga, temal ka kolm katset. Hea sooritus siis kindla peale. Jalaga saadad. Kukla taha, hoia. Alla. No nii, see tuli kõige kergemalt, et Marelin see alles nüüd soojaks, aga kolm katset tehtud ja aplaus. 60 kilogrammi siis palgile ja Marika silm katsele, halb raskus. Kui Marika selle ära tõstab, siis nii lihtne ongi tulla Eesti meistriks naistearvestuses. Aga 60 kilogrammi palgil ja oluline on see halb raskus ära teha. Korralik tõugejalaga ja tehtud ja aplaus ja igal juhul praegu see hetke parim tulemus, aga Marika tahab proovida veel. Tahab proovida veel ja raskus on 65 kilogrammi. 65 kilogrammi ja siis juba läheb meeste võistluseks. Nii. Toila sadamas, Toila rannas, 65 kilogrammi palgil ja katsel Marika Silm tegemist Eesti meistrivõistlustega palgi tõstmises. Ja üleval, nii et siin tundub, et on veel varu sees. Marika korraks mõtleb, mis ta teeb, kas ta tõstab sellise raskuse, mida pole veel tõstetud. Ja 70 kilo ja läheb 70 kilo peale. No nii, 70 kilogrammi. Sellist raskust naised sirgetele kätele pole Eestimaa pinnal tõstnud. Võistlustel vähemalt mitte ja tegemist on Eesti rekordiga. Teie Eesti samas Toila sadamas, Toila rannas. No nii läheb Marika kindla peale, palk ilusti tasakaal paika. Ja siis on täis talapäät vaja teha tõuge. Ja natukene. Minut aega on katseks aega sõistlejal, minut aega on aega soorituseks. Palk oli rinnal, Marika näitas, et ta jõuab ka tõugata seda rinnalt, aga seal on vaja see väga hea tehniline sooritus saada, et sinna palgile veel alla natukene istuda. No nii, Marika, jõuad, tuleb ära Marika. Tasaga ilusti paika, rahulikult ja... Nii ja täis tala pealt. Tuge tõuge! Ai tule, natuke jääb puudu. Järgmine aasta. Järgmine aasta teema aplausi. Marika näitas, et 65 kilogrammi ta jõudis tõsta ja 70 seekord veel ei tulnud, natukene ei puudu, aga siiski väga tubli sooritus. Ja Eesti meister palgi tõstmises Marika Silm, Võruma neiu ja naine. Aga noh, meelit, ma püüritan meeldida öelda ka neiu. 105 kilogrammi ja valmistud 106 kilogrammiga siis juba
Reipen. Palk on rinnal. Nüüd on vaja see üles ka tõugata. Rahulikul. Korralik hüpe, 10 kg läks kohe juurde, proovib otse rebida. Ja nüüd rebis ära. Nii et tuli ära 106 kg. Ulvar just ütles, et ta see õlapäev surumine nii tugev ei ole, aga kui alt hooga saab, et kui see purrakas on ja alt suudab teha kohe selle suur hooga, siis õnnestub ja teise katsel õnnestus see. 106 kg ja reintente on katsel. Alla. Ja tehtud 106 kg, ei olnud probleem. Ja nii, 110. Pane 20. Tegemist on palgi tõstmisega, mitte kangiga. Nagu näete, siis läbimõõt on oluliselt jämedam, cirka 30 cm ja see teeb selle tõstmise palju raskemaks. Ja ai, kui natukene jäi puud, oli peaaeg üleval. Peaaeg oli üleval, et oleks sinna sukeldumine alla. Sukeldumine alla oli veel vajalik teha. Ja nüüd jääb natukene nõrgemaks. See esimene katse oli päris hea. Aega on veel? Palju on aega? 20 sekundit on veel aega. Kiirelt tõukega! Ajab tõuge! Aga ei, kolm korda vaja palki juba niimoodi rinnale võetud. Läheb raskeks aplaus Ulvarile ja jääb kirja 105 kg. Nii et nüüd on siis Reino kord. Ja 112 kg palgil. Raskus valmis. Nii, ja palk rinnal. Ja natuke kaldus ette, tasakaal läks ära. Rahulikult ja minut aega on siis aega võistleja suuritus teha. Ja Kristjan Puusepp paneb ennast valmis, siis on juba ja oi, jalad paraleesed, jalad kõrvuti. No nii, ja nüüd luges ära. Jalad on iga vaja kõrvuti saada. Ja aplaus, et kergemad mehed on oma võistuse teinud 110 kg palgile ja esimesena katsele siis Kristjan Puusepp. Saarde valla mees, ka peaaegu diagonaalistund üle Eestimaa teiselt poolt äärest. Et ega siit põhimõtteliselt Pärnust Narva kõige pikem maa ongi. Ja 110 kg tehtud ja Kristjan järgmine raskus ütle ka ole 120. Ei taha ka maha jahtuda, nii et 120 kg on palgil ja Kristjan Puusepp teie ees. Ja tehtud üleval. Katse loeb. Ja 125 ja ei tule veel teisi mehi. Nii et pead veel selle katse ka uuesti siis. Kolm katset kohe järjest ära tegema. Siis Rumek Pelt, siis Kuusik Kaido ja siis Mihkel Raadik sellises järjestus. Aga nüüd 125 kg rinnal ja vaja teha korralik tõuge ja käsi järgi. Lükka! Ja tehtud. 125 kg, kas see oli sul isiklik rekord? Ei ole, kordas isiku rekordid, nii et igal juhul mees on rahul, kui teeb peale võistluspäeva isiku rekordi. 135 kg palgile ja siis Tanel Aeg katsele valmistub Tiit Kallagus 136 kg. Nii, 135 kg. Katsel Tanel Aeg valmistub siis Tiit Kallagus, temal 1 kg algrasvusest pandud kõrgem, 136 kg. Nii, teie ees siis Eesti tugevamad mehed hetkel siin palgi tõstmises.
Tule, Tanel! Tule, ära mõtle kaua! Tõuka! Tõuka! Tule, Tanel! Proovi! 135 kilogrammi on sõike korralik raskus, et ega seda niisama lihtne tõsta ei ole. Ja eriti raske on seda raskust hoida seal rinna peal, nagu näete, siis palgi läbimõõt on päris suur ja seda raskust hoida seal rinna peal ja samal hetkel hingata. Sellepärast tulevad ka kõrvalt soovitused, et kui on palk rinnal, siis tõuka juba kiiresti üles ära, sest mida rohkem sa, et on minnet välja, on väga hea hingata, kui sa palk rinnal on, aga sisse hingata on raske. No nii, jalaga. Ja läheb, Tane. Ei, 135 kilogrammi algraskuseks sai päris palju pandud, et 135 kilogrammi. Võtta kokku! Nii. Palk rinnal. Ja nüüd tuleb. Ja võtukene veel oli. Väga napilt. No, väga rähe jäi puudu. Ja ei olnud palju. Ütleme, sõike väike nõks oli. Väike nõks oli. Teinekord on see, et lükatakse palk rinnalt lahti, aga näha, et see rinnalt lahti tõuga oli, aga ei olnud sellest fikseerimisest jäi palju puudu, siis praegu Tanelil väga palju puudu ikkagi jäänud, et see viimane nõks seal, see alla iste juurde, aga... Kiiresti! Kiiresti! Lükka! Ja lükai! No nüüd oli veel vähem puudu, et aga tasakaal läks ära, peasid liiga ei tee. Ja aplaus Tanelile ja Tanel rohkem ei... Kõik korras, Tanel. Ei tee rohkem, jah? Okei, Tanel on kõik, jah? Nii, 136 kilogrammi on rinnal. Ja tehtud. Tiit ütleb raskuse, mis sa järgmiseks tahad. 145, siis see tähendab seda, et 140 kilogrammi läheb palgile. Ja katsele tuleb Romek Velt. Palk on valmis. Võistlejal aega siis minuta aega katse sooritamiseks. Ja katse tehtud. Katse loeb. Nii, 140 kilogrammi ja algraskus. Kaido Kuusik katsel. Ja tehtud. Hoog oli suur. Mihke, kus sa tahad kumma? Murud on tulevad siit. Panegi taha, teevad sammu taha. Teine kasu. Nii ongi hea. Pane siia vaht. Pane. Ja kolmas katse tiidul. Tule! Ja nüüd loeti ära 145 kilogrammi aplaus. Tiidu jaoks läheks see tulemus kirja. Palgile 150 kilogrammi ja katsele siis Mihkel Raadik. Kui siin rahvas veel ei tea, siis Mihkel Raadik on olnud absoluutne Eesti meeste veotõstmises, Eestimaa rammumees, Eviko rammusarja võitja, siis sari, mis üle Eesti erinevates paikades toimub. Tugevamad Eesti mehed seal võistlevad, nii et mees on võitnud erinevaid tiitleid. Ja täna siis palgi Eesti meistrivõistlustel alustamas oma algraskusega 150 kilogrammi. Lükka, lükka, lükka! 30 sekundit on aega. Tuleb! Jõuad! Võta paus, ma jään kui katsuda. Nii, Mihkel on iga praegu raskusega, mis natukene nihu selle koha pealt, et oleks vaja kohe esimese korraga see ära teha. Loodame, et Mihkel saab nüüd ilusti palgi rinnale tasakaal paika ja suudab kohe selle korraliku tõukeselt jala ära teha. Tule! Jõuad! Lühi palk!
150 kilogrammi rinnal ja nüüd korralik tõuge ja käsi järgi. Ja katse luges, tegi lihtsalt natukene tünga meestele siin, ehmatas ennast ja teisi ja kaks meest on pand 150, see oli teine katse, 152 kilogrammi on kaks meest pand. Ja katsele Romek Velt 152,5 kilogrammi, nii et 150 kilo on sirgetele kätele siin Toila rannas tõstetud. Nii et kui te siin lähete pärast tuttavate juurde, saate öelda, et ise oma silmaga nägite, kuidas 150 kilogrammi sirgetele kätele tõstati, saame näha, kas ka tõstetakse 152 kilogrammi. Praegu palgil 152 kilogrammi raskust. Ja võistleja lasi siin vahepeal selle rinna peale uuesti tõukas. Nii et korralik raskus, mida siin mitu korda rinnalt võtta ja uuesti üles tõuata. Ja nüüd on vaja käsi. Ja nüüd läks tasakaal ära. Ja et aplaus selle mõttes on igati kohane ja siin see katse praegu, teine katse siia praegu Romekile jääb. Ja samale kasvusele ka minna. Kui 152 kilogrammi ei õnnestunud Romekil, siis Kaido saab näidata, kas temal õnnestub Tartu mees. Kaido Kuusik ka viimastel aastatel, võiks öelda, üks enim starte teinud võistleja rammuspordis. Staasikas võistleja juba 152 kilogrammi. Tuleb. Ja 152 kilogrammi tehtud. Kaido jaoks see probleem ei valmistanud. Nii, 153 kilogrammi ja katse Romek Velt. 153 kilogrammi. Ära palju pane, Kaido. 153. Pea peale ei tohi toetada palki. Pea, katse ei loe. 30 sekundit aega. Võistleja ei tohi siis panna jah seda palki pea peale toetada, et palk toetus vahepeal pea peale. Kõik, 155 kilogrammi. Nii et siis on jäänud veel üks katse, 156 kilogrammi, Mihkli kolmas katse ja Kaido Kuusik on meil jäänud võistlema peale Mihklit. Nii, kui Mihkel ära teeb 155 kilogrammi ja tegi ära, nüüd on vaja teha Kaido 156 kilogrammi. Et palgile 156 kilogrammi ja siis on Kaido Kuusik kord, Mihkel 150-ga tegi nalja, natukene ei saanud soojaks ennast, suured vehed. Nii, 156 kilogrammi, kui Kaido selle ära tõstab, on Kaido palgi tõstmises Eesti meister. Tuleb! 156 kilogrammi. Aega on minut aega. Läks! Ja aplaus Kaidole! Mihkel, lähed suvem peale. 160 kilogrammi palgile, Mihkel tahab lihtsalt publiku teie auks, siis soovime kindlasti aplausi kaas elamist. 160 kilogrammi. Mihkel Raadik, Toila sadamas ja Toila rannas. Palk on rinnal ja natukene veel. Ai kui napilt. Ja aplaus, ei jää palju puudu. Ei jää palju puudu, igal juhul oli hea katse.
ja Eesti meister palgi tõstmises 65 kilogrammiga on Marika Silv. Areli mine sinna. Areli, kui varem võistlusi käinud. Ammu võistlusi paraks järgi. Marika keskel. Oh, tublid, aitäh. Ja üks tugev aplaus veel naistele. Kolm tugevat naist oli. Ja Eesti meister, kergemates meestes, 112 kilogrammiga Rein Bent. No nii, ja Eesti meister absoluut arvestuses ühtlasi ka raske kaalu siis 100 kilogrammi raskemate meeste arvestuses. 55 kilogrammiga on Mihkel Raadik.